atano nĩmakwata maũmĩsye ĩsesonĩ ya maandamano kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ala makwata maũmĩsye maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref ũla wĩ Kibwezi. Amũika nĩmalasimĩka kũkua mĩĩ ĩĩ ya elĩ aa ala maathwa na kũmĩtwaa kana kwenda kũmĩtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Kibwezi, ĩndĩ makuthũwa nĩ volisi na kũlasimĩka kũtia mĩĩ ĩĩ nzĩanĩ. Maandamano aa nĩmatambaĩkya ũkui lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩndĩ eka tũkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu, Ken Mũlinge. Nĩ maandamano ma amũika aa ma Gen Z mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ala mambĩĩsye mwendonĩ wa saa 4 sya kwakyanĩ amũika aa maileana na ũtongoi wa President William Ruto. Kumana na maandamano aa kwĩthwa mevanĩwe Kenya, nĩ matandĩthya onthe ma mũsyĩ wa Kibwezi mailasimĩka kũema kũvingũa viasala syoo. Ĩtambya ĩla ĩnengie amũika aa ĩvuso ya kũthyũũka mũsyĩnĩ ũũ mateũvĩngĩsana na namba nene ya atandĩthya kana andũ ala meũkũnaa viasala. Vala kũthyũũka kũũ kũtilĩlwe nĩ maovisa ma volisi ala mekĩte kambi ũtee wa kĩsese kya volisi kya Kibwezi ĩtina wamo kwambĩĩsya kwĩkya nzeve ya kĩtĩ kya methoi na rubber bullets. Ngusanĩsyo katĩ wa maovisa aa na amũika aa syendee kwa vakuvĩ ĩsaa yĩima mbee wa maovisa aa kwĩtya ũtethyo kuma kwĩ isese ingĩ sya volisi. Maovisa ala ĩtina wa kwona nzeve ya kĩtĩ kya methoi ĩteũvalany'a amũika aa mambĩĩsye kũtũmĩa isasi kũmavalany'a. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ amũika elĩ mathwa isasi na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye mai vala maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi. Na angĩ ala makwata maũmĩsye mai nĩmaiitwa na kwĩtĩkĩlwa kwĩnũka. Kumana na ũthatu wa amũika aa wa nĩkĩ maovisa ma volisi matũmĩie isasi kũmavalany'a kavindanĩ kala mekũandamana maandamano ma mũuo. Amũika ala meũsya sivitalĩnĩ ũũ wa Amref Kibwezi kũisya nyanya moo ala mathwa na isasi mosa ĩtambya ya kwosa mĩĩ ĩlĩ na kũmĩtwaa kũla kwĩ maovisa ma volisi kwĩtya aki ya endwa moo. Nzika ĩyo ila syatilĩlwa katĩ nĩ maovisa aa nza wa kĩsese kya volisi kya Kibwezi ĩtina wamo kwĩkya nzeve ya kĩtĩ kya methoi vala mĩĩ ya andũ aa elĩ yatiwa katĩkatĩ wa lelũ. Na ĩtina maovisa aa mamyosa vala kũvikĩa tũithi kĩsevenĩ mĩĩ ĩsu yĩendee kũkoma kĩsesenĩ kya volisi kya Kibwezi. Vala amũika aa methĩa va kũendeea kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya kwĩtĩsya nyanya moo haki. Kibwezi kumekuwa na shida mingi sana. Watu wanauliwa, wanatupwa kwa mashamba huko. Polisi hawashughuliki. Watu wanauliwa, wanatupwa kwa mito. Polisi hawashughuliki. Polisi wamenyamaza. Sasa hii hawa ni watu wawili wamelala hapa. Hawa si wanyama. Hawa ni watu. Kwa hao vijana wenye wameuawa, we want to know the people who shot our friends. And why? Haki lazima ifanyike. Why are they using live bullets? And why? Why? Haki itendeke kwa hao vijana. Tunataka haki yetu. Hawafai kuua watu. Hawafai kuua watu. Maandamano ni maandamano, tuko na haki ya kuandamana. Kwani wanaua watu? Hii ni unyama hii. Hii ni unyama, hii sio serikali. Serikali ni ya kulinda watu ama ni ya kuua? Kwa nini wanaua watu? Kwa nini wanaua watu? Mtu anatoka kazini anauliwa. Aa nĩmo maandamano ma kana manene kũtwaĩwa mũsyĩnĩ wa Kibwezi nthĩnĩ wa ilungu ya mwei ũmwe mwinĩte kũvĩtũka. Vala ya mbee maleana na mũswada wa Finance Bill, na ĩngĩ ĩtambya ya mũyumbe woo Mwengi Mutuse kwĩtha akũnie kula ya yes kũvĩtũkĩthya mũswada ũsu. Vala maandamano angĩ manene manatwaiwe Wathanthatũ na Wakyumwa mũvĩtu kumana na ĩtambya ya ũmwe wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ ũsu wa Kibwezi kũawa na kamota kake kũywa na maovisa ma volisi kũleela kĩthitonĩ kya kwosa mwĩĩ wake na kũtwaa mochari. Vala namo maandamano ma Wakelĩ ũũ meĩ ma kũendeea kũleana na ũtongoi mwathe wa President William Ruto kumana na kĩla meũweta ungu wa ũtongoi wake maũndũ ma Kenya methĩĩtwe maendete mũrama. Hii tunayofanya sio kupenda kwetu, lakini ni ugumu wa maisha unaotushukilia. Ukienda kanisani, ukienda barabarani, ukipata kazi, nchi yetu itakuwa na furaha, tutakuwa na ushikamano. Ile siku tutapata makazi. Tumelazimishwa zote tukaweza kufunga. Kwa hivyo hali inavyoonekana hapa eneo ya Kibwezi, hakika haifurahishi. Sehemu hii sisi tuko tu, gharama za maisha zimeenda juu. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũndũ ũmwe nĩwathwa na atiwa nĩ thayũ kũya Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado, nthĩnĩ wa maandamano ma kũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza, na ĩndĩ maandamano ala mambĩĩe kwa mũuo mavĩndũkie na kũmesya nduuthĩ ĩtina wa maovisa ma volisi kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa ene nthĩ ala meandamanĩte kwa mũuo. Kĩĩ kĩituma ene nthĩ mathata na maandamano kũvĩndũka na kũtw'ĩka ma ngusanĩsyo katĩ wa volisi na ene nthĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Ben Mũsaũ atũnengelele maũvoo. kavindanĩ kaa mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z ya kũsukumĩa Mũsumbĩ William Ruto kũtia wĩa matwaiwa kauntinĩ kĩvathũkany'o. Mũndũ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kitengela kauntinĩ ya Kajiado nĩwatiwa nĩ thayũ kwa nzĩa ya kũathwa ĩtina wa ithokoo kũumbũka kavindanĩ kala maovisaa ma volisi matũmĩie nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalaany'a nguthu ya ene nthĩ aya. Tuwe pia sisi. Tuwe pia sisi. Officers are here to intimidate us. Tuko Kabarak, tuna demonstrate, wanaturushia tear gas. Yeah, we want to know. We want to know. We want accountability of this government. They have failed to give us accountability. Yet when we go on the streets, they are sending police officers to come and disturb us. We are very peaceful protesters. Ni asubuhi, hakuna mtu ameibiwa kitu. Hakuna kitu imefanyika. And they are yet tear gassing us. Why? Why? There's something called police brutality. People have been killed by policemen. And police bado hawajashikwa. There is abduction going. Hey, kikasik naa Kajiado, kipoito nai Kajiado kake. Yĩ semba katĩkatĩ wa volisi na andamani aya, vala kwa ĩvinda yĩmwe maovisaa ma volisi makĩlilw'e vinya nĩ andamani, na kũtuma maovisaa ma GSU mongelwa kũtetheesya kũvalaany'a mĩatĩanĩo ĩno. Tulimweka hapo asikize maneno yetu. Sisi ndiye tulimweka hapo asikize neno letu. Ametoka kusikiza neno ya watu waliolimweka hapo. Ashuke! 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 Ũtalo wa ene nthĩ ala maminĩte na kũtiwa nĩ thayũ kavindanĩ ka mĩatĩa ĩno wĩvika 51. 413 nĩmo maminĩte na kũkwata maũmĩsye, na angĩ 59 kũtekwa nyara. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũndũ ũmwe nĩwakuwa na kũlikwa ngalĩnĩ ya maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ĩla yatwaiw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maovisaa ma volisi malasimĩka kwĩkya isasi kũvalaany'a maandamano aa, vala mũndũ ũmwe wavikĩĩa kũathwa nĩ kwa kũsĩĩwa ngusanĩsyo katĩ wa volisi na amũika aa kavindanĩ ka maandamano, ĩvindanĩ yĩla maovisaa ma volisi mekũũngamasya maandamano aa. O na ũu wĩ o vo, nĩ kumana na kĩĩ kana ĩvyũvi ya mĩatĩanĩo ĩĩ, nduka mbingĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa syĩvikĩĩe kwĩthĩwa syĩivungwa kumana na wia wa kwanangĩwa kwa malĩ. Nĩ livoti yake Angelina Muse. Nĩ ũndũ maũndũ meilye ĩtina wa maandamano aa kwambĩĩsya kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu mwendonĩ wa saa 5 kavindanĩ kala mei ma mũuo amũika maithyũũka na kwenda aki kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnaisye endwa moo ĩvikie kũkwatĩkana o vamwe na kwenda mũnene wa maminista Musalia Mudavadi avikie kũvetwa ũtongoinĩ o ta ũndũ maminista angĩ manavikĩie kũvetwa. You have sacked the cabinet secretaries, but you have remained with some, and that is Musalia Mudavadi. Na Musalia Mudavadi, you have to go. We are not going to accept any dialogue. We don't need dialogue to sack corrupt government officials. We don't need dialogue to post intern doctors. We don't need dialogue to resume the school feeding program. We don't need dialogue to arrest the killer cops. So, Mr. President, stop telling us that you want us to sit down and talk. We have to protect this peaceful demonstration. If there's any politician who is gaining with this maandamano, please let him stop and shame on him. We are not going to destroy anyone properties. We are peaceful. Maandamano aa nĩmaendeeie o na ĩtina wa maovisaa ma volisi kwĩthĩwa kĩla kona kũmasiĩĩa. Vala ĩtina wa amũika aa kũvika kĩsionĩ kya Saba Saba, maovisaa ma volisi mambĩĩsye kũsembany'a na amũika aa kwa kwĩkya isasi, vala mwanake ũmwe wavikie kũatha na kũsembwa sivitalĩnĩ vala ũendee kũkwata ũiiti. Watu wamekuwa kwa peaceful, amani ilikuwa imetanda, watu wanaimba nyimbo za kizalendo wakisema, "Rais, umevunja baraza la mawaziri." Pia kuna zile state agency na state corporation zimejaa na ukabila na watu wako na ufisadi. Hiko ndo kilikuwa kilio. Tukifika pale Saba Saba karibu na Sega, risasi ndio hii. Risasi ndio hii. Mnaiona hii. Mtu amepigwa risasi na polisi, mtu ambaye alikuwa ana ukimya, anaimba tu mambo yake ya uzalendo, hakuna mtu amekuwa na fujo. Ni fujo imefanywa na polisi. Waandamanaji leo hawajakuwa na fujo yoyote wala hatujasikia kesi ya mtu ameporwa, mtu ameibiwa, hatujasikia property ya mtu yoyote imevunjwa, lakini tumeghadhabishwa, tumesikitika kwa vile polisi leo wametumia nguvu nyingi sana na wameumiza vijana, na kijana mmoja amepigwa risasi, na tumeokota pia zile cartridges za live bullets tuko nazo. Hii yote tutapeleka kwa IPOA. Ona wĩ o vo, nduthi ii inathelela vau vala maovisaa ma volisi maendeea na kũsembany'a na amũika mayũngamya maandamano aa. Amũika mamatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũlikĩlĩĩla maandamano aa na ala makũelesya kana meĩ ma mũuo. Ona wĩ o vo, mwanake ũmwe nĩwavikie kũkwata na kwĩkĩwa ngalĩnĩ ya volisi vala ũtesĩkĩe vala watwawa kavindanĩ kala ũkwatiwe e nguthunĩ ya imwana kavindanĩ kala makũtwaĩsya maandamano aa. Tumeona polisi wamekuja, wameharibu maandamano ambayo ilikuwa ni ya amani. Kwa hivyo, please, police, take your responsibility, and your responsibility is one, to make sure that waandamanaji wako peaceful na hawatavunja sheria na hawatavunja nini ya mtu, duka ya mtu, na wako salama. Lakini nyinyi mmekuja, mnaambia watu wafunge, wengine mnawachapa hadharani mkiwalazimisha kufunga, na mnapiga vijana tear gas, na wengine wanapigwa live bullet. Hii hatutakubali. Sisi kama vijana hatukuwa na fujo, hatukuwa na anything against anybody. We were marching on the roads. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maandamano mavyũ nĩmakũsĩĩwe mũsyĩnĩ wa Masakũ ala matwaĩw'a nĩ mũika wa Gen Z maiteta ĩũlũ wa ũthũkũmi mũthũku wa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ, vala mũthenya mũima matinda masembanĩtye na maovisa ma volisi kũu malĩ ya ene nthĩ ndyanangwa, nasyo viasala na maũndũ ma ũkui mayũngama vyũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Aandamani aa ĩngĩ nĩmendaa kũvithũkĩa kĩsese kya volisi kya Masakũ mayenda ũmwe woo alekw'e, ĩndĩ maũndũ mainathi kwĩanana na wĩkwatyo woo, vala maovisa ma volisi matũĩkya isasi kĩsevenĩ na kũnyaĩĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa aandamani aa. Daniel Mwongela na maũvoo asu kwa ũliku. Mwendonĩ wa saa 5 vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwa ĩvinda yĩngĩ, maandamano ma kĩtai nĩmakũsĩwa, vala aandamani asu mambĩĩisye na kũvinga malelũ me kĩvathũkany'o ala me katĩ wa mũsyĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko. Maandamano aa nĩmatumaa maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui maũngama vyũ, atandĩthya mailasimĩka ũvinga viasala syoo, namo athũkũmi ma mũvĩa wa ũkui maikĩsya ngalĩ syoo kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Masakũ. Ile kitu tunaomba ni youth yetu iangalie wale watu walitumika kuharibu nchi yao huko nje, zile tunaonanga kuanzia kwa Gaddafi kukuja huku. Tuangalie sana, tusijipate kwa hiyo shida tukidanganya tunatetea haki zetu na tunapelekwa kwa ile shida kubwa kuliko ile tunaona ni kama tunataka kujitoa. Mimi kwa maoni yangu kama mkaaji wa mji wa Machakos ni kwamba kwa kufika sasa, wale wanafanya maandamano haya hawajaonyesha kweli kama wako na utu na kama wako na motive ya kufanya mambo yabadilishwe. Na hata kufikia vile rais alisema, aka withdraw hiyo maneno ya bill, akasema ile kitu walikuwa wanataka vitu hizi mbele mingi amefanya, hawajaridhika. Wale wako nyuma ya hii kitu, ninaomba tu kwa heshima tu, ili kwanza wapeane muda, ili kwanza kufanyike yale mambo rais amesema. Kama hayataonekana, sasa tutaona kama itafanyika tena. Lakini kwa sasa ni uharibifu tu. Ũndũ wĩ o vo, maandamano aa nĩmakamaa ĩtina wa kũmbũka kana ve ũmwe wa amũika ũla ũtwaĩĩsye maandamano kwĩkĩwa mbĩnĩ, na vala masaanĩ ma kĩoko wonekie evw'ĩkĩte kĩvendela na eekĩwa mbĩnĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa kĩsesenĩ kya Masakũ. Kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũika ũsu, ũla wĩsĩkĩe kwa ĩsyĩtwa Ras, nĩkwatuma ene nthĩ aa maandamana ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩsesenĩ kya volisi mayenda alekywe, vala volisi malasimĩka kũtwaĩkya isasi kĩsevenĩ na kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ kenda kũsiĩĩa aandamani asu kũlika kĩsesenĩ kĩĩ. Kuma Kuma vau, mũsembani mũvu nĩwakũsĩĩwa, vala andamani aa matwaĩĩsya maandamano ĩtina malĩ ĩmwe ya ene nthĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ yanangwa. Hatuogopi na hatuogopi. Kama wazee wetu hawangepigania uhuru wa Kenya, saa hizi tungekuwa tunatawaliwa na mzungu. Tunasema this government must go. This government must listen for the youth. We need jobs, we need fairness, we need justice for those who have been killed, for those who have been arrested, and we don't fear. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Tũisonga na mbee namo maviasala vamwe na maũndũ ma ũkui na ũthũkũmi sektanĩ ingĩ kĩvathũkany'o nĩmatambaĩka ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z kũsyokethya ĩngĩ mũika ũũ ũisembania na maovisa ma volisi kwa masaa kauta katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi kana CBD. Maandamano aa meũka ĩvindanĩ yĩĩ mũika ũendee kũsukuma President William Ruto ekĩe mawalyũku mbeange nthĩnĩ wa silikalĩ yake kwa kũnengane maũsũngĩo ĩũlũ wa ikw'ũ na mĩĩ ĩĩ ĩla yĩendee kwĩthĩwa yĩkwatĩkana mĩtaũnĩ ya Kware kũya Embakasi, ũtheu nthĩnĩ wa ũneenany'a na amũika wa Gen Z katĩ wa mawalyũku angĩ kauta. Benjamin Mwaka nũkũnenga maũvoo kwa ũliku. Maandamano ma mũika wa Gen Z nĩmasyokethya kwa ĩvinda ĩngĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi kwĩ ũmũnthĩ. Maovisaa ma volisi maisembany'a na mũika ũũ kwa masaa kauta na kũlasimĩthya maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na ũthũkũmi katĩkatĩ wa mũsyĩ ũũ wa Ilovi, yaani CBD, ũikwama mũthenya mũima. Mĩtaa na malelũ manene ma Ilovi yonthe matinda mavingĩtwe. Volisi ilasimĩka kũmbũũkya makomano ma mũika ũũ kwĩsĩla nzeve ya kwĩkya methoi, vala amwe ma amũika maũmĩĩa mĩatĩanĩonĩ ĩtina wa kũathwa nĩ maovisaa ma volisi. Mũika ũũ katĩ wa maendekethyo maingĩ wĩenda President William Ruto atheesye ngalama ya ũtongoi na kũkua mũio wa ikw'ũ ila mĩĩ ya aka mbee wa 10 ĩnakwatĩkanie maimanĩ ma Kware nĩ Kwale Embakasi vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na kĩnene nĩ mũsukumo wa kũmwenda evetange kuma kĩvĩlanĩ kwa kĩla amũika ameũweta nĩũemetwe nĩ wĩa. Leo labda watuue wote, leo labda watuue wote, wallahi. Nikukushika, amekushika. Njoo, wanataka kunishika ndani ya gari. Eh? Wanataka kunishika ndani ya gari na civil, labda watuue wote. Eh? Hiyo raia. Sio raia, sio mafala wanakuja na gari. Sababu gani imefanya wakushike? Ati mimi natetea haki yangu. Huyo Ruto aende, na venye anataka kutubeba, atubebe wote basi leo. Leo labda atuue. Ruto aende, Ruto aende. Maandamano aa meũka mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto ekũya Nakuru kwĩoo kumya ũkany'o mũnene kwa ala maendee kũvangĩthya a maandamano. Aiweta ĩkundi yĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kuma kũya Amelika ya Ford Foundation yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvangĩthya maandamano aa kĩeleelonĩ kya kũvalany'a ũtongoi na silikalĩ ya Kenya. We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa, wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na nĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwe ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo makonetye maandamano ma kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Amũika kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo mũvaka ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Kitui, Ndakĩtalĩ Julius Malombe, maitũla mũtĩ ũtongoi wake, vala maweta kana mĩvĩa ĩmwe ya silikalĩ yake nĩvalũkĩtye mwene nthĩ kwa kũlea kumĩlya ũthũkũmi wĩvo ũla wa amũika na mathaũ na mũvĩa wa ũiiti, vala kĩthito kyoo kya kwenda kũneena na ngavana kyakima ngũka ĩtina wa kũsiĩĩwa nĩ nguthu ya maovisa ma volisi ala meiĩtwe mbingĩlonĩ sya ovisi wa ngavana, vala makwenda Malombe aelesye nĩkĩ ene nthĩ meũnyamaa e ũtongoinĩ ĩtina wa kũmũtũnga kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtũku. Amũika asu na ala ndambũka yoo mamĩvatisĩte ta Operation Safisha Nyumbani nĩmasiĩĩwa kũlika ovisinĩ wa ngavana nĩ nguthu ya maovisa ma volisi, ĩndĩ maweta kana mayĩsa kũleela kũkosoa silikalĩ yake mũvaka mathũkũmwe ũndũ mekwenda. Nĩ livoti yake Onesmus Kyalo. Amũika ma Gen Z vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo moo mũsyĩnĩ wa Kitui mũvaka ovisinĩ wa ngavana, vala matwaĩte monyungunyĩsyo moo kũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala maweta kana ve na ũvalũku mĩvĩanĩ ĩmwe na meenda kũneena na ngavana mamũelesye ũvalũku wa silikalĩ yake. Makuĩte ivwaũ, vilingi, maũndũ ma ũthũkũmi masaanĩ ma mawĩa ovisinĩ wa ngavana nĩmamba kũũngama kumana na amũika aa, na ala masiĩĩwa kũlika ovisinĩ wa ngavana nĩ maovisa ma volisi ala mambĩtwe mawĩthyũlũlũkonĩ ma ovisi ũũ. Ĩndĩ amũika meiweta kana mũvĩa wa amũika na mathaũ nĩũvalũkĩte vanene nthĩnĩ wa ũthũkũmi waw'o, vala maweta mo ta amũika kuma silikalĩ ĩĩ yalika ũtongoinĩ, vai kĩndũ mesa kwonany'a kĩkĩtwe nĩ mũvĩa ũsu wa amũika. Bwana Malombe, mbona sisi ukimwona tukimwita akuje kutuangalia? Wakati alikuwa anataka kura, alikuwa anakuja kwetu kila pahali. Sasa tuko na shida, hawezi kuja kutuangalia. Hatuangalii hospitali, bills ziko juu, watu wanakufa, watoto wanakula, hakuna madawa, hakuna madawa. Na tukija ona wĩ o vo, naw'o ũla wa ũiiti no ũlengetwe nĩ amũika meiweta kana kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ nĩ kĩtau kĩnene, na no mũvaka malombe amethukĩĩsye. Mister Governor, hata sisi Kwani ilisimama miaka? Kuna vitu mingi, tunataka tu governor akuje. We are leaderless, that's what, sitaki kusema jina yangu. We won't relent. I'm just a messenger. Sawa. We won't surrender. Kila mse, na hatuna surrender. Tunasema governor, kuja tuambie one, two, three. Kuja wa account. Niaje, umefanya nini mayouth kutoka uingie? Sawa, we are Gen Z, tunataka kujua. Ona wĩ o vo, menda county secretary na ũla ũkwatĩte avisa mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ atie wĩa wa mũvea ũmwe no kana ũnengwe mũika ũmwe, ala maweta kana ũkwatĩa myanya ĩlĩ nĩ kũtuma amũika amwe makosa mawĩa. Twĩkũlya gavana aamũke, gavana anenge wanarika wĩa. Andũ ala makwatĩlĩle maovisi kelĩ ta Agnes Mulewa, nĩtũmwĩsĩ akwete maovisi elĩ, asakũe ovisi ũmwe kana ekane na maovisi monthe enũke. Kenda wĩse kwĩthĩa ananchi ma Kitui kĩla vandũ maĩ nĩmekata, nĩmatetheka. Pano Kitui town kwĩna soko ĩtawa Kalundu, soko ũsu ũendee naĩ mũno vyũ, kyoo kyavu kyavingiwe. Ona mũndũ ũla ũngamĩe soko ndo control soko. Wholesalers matesaa kĩla mũthenya. Ti kĩndũ, asu na asyai maitũ mothũkũma vu soko. Kwoou twĩkũlya wĩ gavana witũ Julius Malombe, ithuĩ twakũsakũĩa ũtũthũkũme na twĩkwĩa ĩ, ithuĩ tũyĩnoa na tũyĩnoa na tũyĩnoa. Amũika kumana na kĩthito kyoo kya kwenda kwona gavana kũlea kũsyaa matunda ĩtina wa kũsiwa kũlika ovisinĩ ũũ, nĩmaweta kana Wakana kyumwa kĩĩ no mũvaka maneene na gavana no kana mathũkũmwe nĩ silikalĩ ũndũ makwenda, ĩndĩ ti ũndũ silikalĩ ĩkwenda. Meiweta kana ũũ no ĩndĩ mwambĩĩo wa maũndũ na ndambũka yoo yu mamĩvatisa ta Operation Safisha Nyumbani. Hapa katika serikali ya gavana kuna watu ambao wamemzingira, ambao ni wa binafsi, ambao wako hapa kushibisha matumbo yao. Na sisi kama Gen Z tulianza na kule juu na tukasema huko juu, na rais akatusikiliza na akatoa CS wake. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa county, tunasema this time, kuanzia sasa, kuanzia sasa, tarehe ya leo, tarehe 16, tunasema safisha nyumbani. Kwa hivyo gavana wetu, tumekuja na malalamiko yetu na tunakuomba kwa heshima, wewe kama mzazi wetu, wewe kama kiongozi wetu ambaye tunakupenda, ukuje utusikize na tukupe malalamishi yetu. Hatuna mengine. Livoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika kuma Mĩtambonĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo na kũvinga lelũ ũla wĩsĩlĩte katĩkatĩ wa soko ũũ wa Mĩtambonĩ. Amũika aa nĩmaelesya maũnyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ wodinĩ ĩno ya Mĩtambonĩ, maitũla mũtĩ ũthũkũmi wa amwe ma maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala mawetaa ta mena kĩkono ũthũkũminĩ woo. Ĩngĩ nĩmaweta kana mayĩsa ũngamya mĩatĩanĩo ĩĩ nginya yĩla makasũngĩwa mathĩna moo mevo, mathĩna ma mawĩa katĩ wa angĩ. Boni Mũtĩsya nũvikie nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Mĩatĩanĩo yaũngamie maũndũ kĩvathũkany'o wĩva ũtandĩthya na ũkui nthĩnĩ wa soko ya Mĩtambonĩ masaa kauta. Kavindanĩ kala amũika aya mavinga lelũ na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo, maiweta kana vai na ũthei nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kĩsionĩ kĩĩ. Maũndũ ala matwaĩsw'e nĩ athũkũmi mai na ũĩkĩĩku namo. Shida zetu, ithyĩ ta amũika, ithyĩ ta Gen Z, gavana tienda ũmanya kĩndũ kĩmwe wĩ vala ũĩ, nũtũtũmĩte naĩ, nũndũ vaa ground tũona ũthũkũmi wĩ kĩvathũkany'o, nĩũkwata accountability, transparency. Issue nĩ kana wenda ũkitanĩthya Nuru ta ward admin na MCA witũ, na MCA nĩye tamũkũnĩie kula, anewe space athũkũme take, na we tenda ĩthukĩĩsya akũne wĩa ũla wake. Na mũndũ ũsu wĩkwĩtwa Nuru nũkũvalũkĩtye mũno, na nũkũvalũkya. Ũũ nĩũmwenda. Nĩngwenda Nuru. Kĩla meweta ta kĩũmalalaka mũno nĩ kwĩthĩwa athũkũmi ala meũka ũkũna mĩlatĩ kĩvathũkany'o vaa mauma nza wa kaunti ya Masakũ kana nza wa kĩsio kĩĩ kya Mĩtambonĩ, kĩndũ kĩla mendekethya athũkũmi ala meũnewa mawĩa ma ũsakũĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ma Gen Z, eh? Ma Gen Z, eh? Tuko hapa tu address issue moja. Yes. Tuko hapa tu address issue moja. Gavana wetu Wavinya Ndeti, wherever you are, sisi kama watu wa Mitamboni, umetufail sana, tena sana. Huyu ghost worker umetupea, Nuru. Huyu admin ward wetu, hatumtaki. We need a dialogue with you. Na hii mambo ya kuajiri watu wa kutoka nje, hatutaki anymore. Ngewa ĩno ya kumasya mũndũ nza ũkoka mũtw'ĩkĩthya ati contractor. Kũkũ andũ maitũ masomete vaya, vaya, vaya polytechnic. masomete, makasoma kana ma contractor, avundi, na mayũnengwa wĩa. Me vaa syana sitũ, wĩa wĩnenganwa kũya nza. Andũ makaumaa Kitui Makueni, makaumaa Garissa, makoka ũnengwa wĩa Mitamboni. Mitamboni tũsomete, tũyenda kĩndũ chuchu, tũyenda kĩndũ chuchu. One of the reasons that we are demonstrating here in Mitaboni, Machakos, is because makazi ambazo zinatokea, ambazo ni kazi mtaani and everything of that nature, zinapewa older people. And sometimes unapata in some situations ni people from other areas and not Mitaboni. And the young people of Mitaboni are asking why? Why are we not being given this job? Ĩngĩ mawĩte kana ve na waĩlu ĩla atongoi manyuvwa makathũkũma mwene nthĩ nesa, namo maina thĩna o na ũmwe na athũkũmi, ateo ĩla meũthũkũma mwene nthĩ nesa makethĩwa maimeka nesa. Kitu hatutaki ni ujinga. Gavana na viongozi wamekuwa wakitubeba ufala, design ya kwamba tunawapigia kura, tunawapatia viti, mnaingia ofisini. Alafu kazi mnapea wenye waliwasupport. Kwani walikuwa na kura ngapi? Nataka hii iende, tuko Mitaboni sasa. Na huyu mtu anaitwa ward admin, ambaye anaitwa Nuru. Gavana, ujue huyu mtu anakuchafua huku ground. Na anajipiga kifua sana, anafanya kazi kando na matakwa ya mwananchi. Nakwa nĩasya nũseo nũndũ wa syĩndũ siendee, ti syĩndũ titonya kwendeew'a siendeeae, lakini tosie atue nũndũ wa kwĩtha twĩ andũ, nĩtwanyuvie athũkũmi maitũ, twambĩĩe na MCA kwambata ngavana, tũtineenea national government, national government no yendee, ũmũnthĩ twĩ vaa Mitamboni. Twĩ na maũndũ issue meũtũthĩny'a mũno. Mathĩna asu, na ithyĩ tũi na ũndũ na athũkũmi maitũ. Makathũkũma o nesa, ithyĩ tũi na, ithyĩ ta masakũie. Lakini nũndũ ithyĩ ta masakũie, namo makatũthũkũma o nesa, ithyĩ tũi na ũndũ namo. Na ĩvinda yĩvikie yu tene tinekalaa tũkinyangĩwe nthĩ. Yu tikaneenaa yu. Kuma kĩĩ nĩmenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ethukĩĩsye kĩĩo kyoo. Maiweta kana ethĩwa mainewa ũsũngĩo kwa mĩtũkĩ, maendeea na ũtwaĩsya mĩatĩanĩo nginya ĩla makethukĩĩw'a, na ethĩwa mainengwa mwanya wa kwĩthukĩĩw'a, maikesa ĩthukĩĩsya atongoi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmaneeny'a kĩsionĩ kĩĩ. Issue number 2, issue ya kelĩ, gavana Wavinya Ndeti wĩ vala wĩ. Ũmanye nesa ki kana tai sivitalĩ tĩwa kũi ndawa, na ĩla taandamana ĩw'o tethĩa taitĩwa kwĩ ndawa. Ndawa isu siendaa va? Siendaa va? Aya, kya kelĩ, Mitamboni kũi na ambulance. Ĩla taitakushiwe tewa nĩ kũsyoka. Vai ndeleva. Na secondly, taitĩthaw'a mbesa sya kwĩkĩa mauta. Na tewa government ya county nĩyumasya budget ya mauta. Kwoou ũmanye ground kwaku, ethĩwa ũkenga waĩ kũseo. Mitamboni ti kũseo. Tulia, tulia. Gavana wa Wavinya wĩ vala wĩ, ĩtha wĩsĩ. Ketha ndũũka mĩtũkĩ. Mavinda tũkũvosi ũka. Na ndĩyĩtha, na wekalanga ndĩyĩtha tĩikwenda. Na Wavinya gavana. Tunamkumbusha by Thursday. Ũmanye waema kwĩ kũu, waema kumĩla Mitamboni, wa kana ĩtĩ ũkũlilikania ĩ, kumĩla Mitamboni, na waema wa kelĩ tĩkaũlilikania, na waema wa kana ũsu ũngĩ tĩvo. Na waema ũka, na waema ũka, waema ũka, vai mũndũ ũlĩmĩa kaũntĩ tethukĩĩsya. Kazi ground. Hao watu wanakurepresent. Hao ni watu ambao wanakumisrepresent vibaya. Wanakudanganya. Wanakudanganya, hawafanyi kazi poa. So kuja na, uta appreciate sana ukikuja with Kito, Mheshimiwa Kito, ukuje uongee na sisi ma Gen Z, tuone ni aje tutafanya Mitamboni iendelee better. Ama aje wasee? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mitamboni, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti, Joshua Kimilu, nĩwaweta kana nũkũkwata mbau ene nthĩ na mũno mũno mũika ũla ũlea ũneenany'a katĩ wa, kana dialogue katĩ woo na President William Ruto, ĩndĩ eweta kana vandũ vake nũkwenda silikalĩ wĩke kĩla kyaĩlĩte. Mũyumbe ũũ eweta kana thĩna ũla ũendee oyu umanĩtwe na silikalĩ kwĩtha ũteanĩĩsye mawatho mayo kwa ene nthĩ vamwe na kũvathũla isio imwe kĩ-maendeeo, na vala waweta kana ũsũngĩo wa kũtũa wa silikalĩ nĩ kũmina thĩna ũũ mbee nĩ kwĩanĩsya maũndũ amwe ala mũika ũũ ũkwenda. Kimilu aneena ũũ kavindanĩ kala weethĩwa ndanyaĩĩkya cheki sya bursary nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o na maovisinĩ ma DC ngalĩkonĩ sya Mũkũyũnĩ Kaiti. Caleb Kyalo e nthĩnĩ wa ũmbano ũũ. Akĩneenea kũya Kaiti maovisinĩ ma Assistant County Commissioner ala me Mũkũyũnĩ, mũyumbe Joshua Kimilu nĩwaweta kana silikalĩ wa oyu wambĩĩisye ũvalũka kuma ĩvindanĩ ya ũneenany'a ĩũlũ wa shares, ũneeni ũla mwambĩlĩlyo wake nĩ wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Kimilu akĩweta kana kũema kwĩthĩwa na wĩananu nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa silikalĩ wa oyu vamwe na ũtongoi mũthũku nĩw'o ũtumĩte mũika ndũlika lelũnĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũng'uthũla President Ruto kuma kĩvĩlanĩ. Tuliona mahali nchi yetu ilikuwa imefika, na vile Gen Z wamesimama, wakajitokeza na wakasema wanataka haki ipatikane. Tunataka haki ipatikane kwanza, na vile tunataka tuone nchi ambayo iko na amani. Lakini tukisema tunataka nchi iko na amani, tunataka pia rais wetu apange maneno mzuri. Hiyo maneno ya kusema ati sote tunalipa kodi na tunataka ile maendeleo iko Central ikuwe Ukambani, ikuwe Kisumu, ikuwe Mombasa. Tunataka equity kila mahali, kwa sababu hakuna haja tukuwe tunapitisha budget na hiyo budget ina benefit watu wachache. Kama ni barabara, unapata area moja imepata 10B na kwingine kunapata only 30 million. Hiyo ni mbaya, na hiyo ndio tunataka equity, na tunataka tuone vile hii nchi Gen Z kama wataiweka kwa laini, the better. Kwa sababu chenye tunataka, tunataka tuone equity, na tunataka tuone watu wakifanya wakiwa waaminifu. Ile maneno ilikuwa ya shares ndio imeleta hii shida. Hii shida imekuja kwa sababu ya maneno ya shares. Kusema ati, "Oh, tuko na shares, oh, hakupiga kura." Mimi hapa bursary napea kila mtoto. Sitaki kujua ama mamake amepiga kura ama hajapiga. Na hiyo ndio tunataka. Mũyumbe ũũ aneena ũũ kavindanĩ kala weethĩwa ndanyaĩĩsya kyeki sya bursary kwa sukulu sya sekondalĩ, na vala mwanyanĩ ũsu wakũlya silikalĩ mũnene ũnyaĩĩsye mbesa sya capitation, na ila itumĩte alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ makĩthĩwa na ĩvinda yũmũ ya kũendeesya maũndũ masukulunĩ vate mbesa isu. Ũmũnthĩ nĩũkĩte kũnengana secondaries ila tũnengana total of 31 million. Andũ ala mana applyĩte, mana applyĩe syana 22,000, na kĩla kana kana applyĩe nĩkya ũkwata bursary. Na ndi andũ makwa ma Kaiti, ũndũ twĩkaa maũndũ ma bursary, ndĩvoa ngũĩ na kĩsomo, na tũnenge kĩsomo mwanya wa mbee. Na ndĩkũlya silikalĩ, mbee wa maũndũ ala angĩ onthe, mambe ũvalue kĩsomo. Mbesa ila sya sukulu sya syana syamba ũtũmwa masukulu, nĩ kana wĩthĩe twanenge ma principal mbesa ii sya bursary, mongelane na ila sya silikalĩ, wĩthĩe sukulu nĩmentha matonya ũ-run sukulu nesa. Mũthenyanĩ wa wakelĩ nũla ũkũkwatĩw'a kwĩthĩwa na maandamano vaa mũsyĩnĩ wa Wote kũinakũsĩwa mĩatĩanĩo na viasala vamwe na ũkui syaendeea o ta tene, kũu OCPD wa Makueni Winnie Siele akĩtongoesya maovisa ma ũseseei kũĩkĩĩthya mũuo na ũsũvĩĩku wa malĩ ya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote. Ũneeni wa mũyumbe wa vaa Kaiti Joshua Kĩmilũ ũka kavindanĩ kaa amũika nthĩnĩ wa mĩtandao na nthĩnĩ wa kwĩyumĩlya maendee na ũsukuma silikalĩ kwĩsĩla mĩatĩanĩo kwĩka kĩla kyaĩlĩte, ĩndĩ ti kũthi nzĩanĩ ya kwĩthĩwa na ũneenany'a kana dialogue. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nake, mwĩsilĩlw'a wa kĩlĩngĩsi kya ũaani kũya Kware, kauntinĩ ya Ilovi, nũkũsiĩĩwa nĩ volisi kwa kĩlungu kya mĩthenya 30 ũkunĩkĩli ũtwaĩwe. Koti ndũnaweta vala ũkwĩthĩwa aisiĩĩwa. O na wĩ o vo, mwĩsilĩlw'a ũũ kotinĩ nĩwaleana na kũkonanw'a na ũaani ũũ. Mwĩsilĩlw'a easya kana nũnanyamaiw'e kĩ-mwĩĩ nĩ maovisa ma volisi na kwĩsilw'a maũmũ na kũlasimĩthw'a kũandĩkĩthya ũaani ũũ. Nĩ livoti yake Elina Mũsangi. Mwĩsilĩlw'a ũũ wa ũaani Collins Jumaisi Khalusha, na ũla ũnawetie kwĩthĩwa ũaĩte na kũtemanga mĩĩ ya aka 42 na kwĩkya mĩĩ ĩĩ kwarinĩ ĩmwe kĩsionĩ kya Kware sub-kauntinĩ ya Embakasi South, nĩwaweta kana maovisa ma volisi nĩmethĩĩtwe maimũnyamasya kuma ekĩwa mbĩnĩ kwĩoo. This juncture, it's best to give him a chance. Let the due process of the law take place. Yeah, yesterday we were treated to some circus, and today as we come to court, we would expect that whatever evidence that was paraded, it will be produced to court. We expect that whatever the prosecutor or otherwise that shall be producing to court. Kwĩanana na loya wake John Maina Ndegwa nĩ kana mwĩsilĩlw'a ũũ anaumbũlile syĩko ii sya kũsaanĩa ĩtina wa kũnyamasw'a nĩ maovisa aa ma volisi, na vala waĩa koti ĩmũnenge mwanya wa ũkwata ũiiti. Person gives a confession, there are due processes in which it is done. Remember that the respondent, as per now, is under police custody. What goes around, nobody knows. So the manner and the circumstances in which he gave the confession, we cannot talk of now. at this moment. Kumana na kĩĩ, maovisaa ma DCI nĩmavũthĩĩsye nzeke ii, maweta kana nĩ ovisaa ũmwe ũnamumaisye mwĩsilĩlwa ũũ kũandĩka statement kĩsesenĩ kya volisi. Morning, up to mid morning. O ta ũu, DCI nĩmenda Halushi asiĩwe matukũ 30 maendeesye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ũaani ũũ, maweta akalekwa no aendeesye syĩko ii sya kĩnyamũ sya kũmoa aka, kũtilanga mĩĩ yoo na kwĩkĩa mĩĩ ĩĩ ĩkunianĩ kũarinĩ ĩĩ. We wouldn't want them to seek more days for evidence. What was paraded yesterday is enough to proceed with the trial, so I'll be much baffled when the investigating officer or the DPP goes to court seek more additional days for investigation. O ta ũu, maovisaa aa yĩngĩ nĩmenda ĩvinda ya kũmanza andũ ma mũsyĩ wa mwĩsilĩlwa, o ũndũ ũmwe nake kwĩkwa ũkunĩkĩli wa kĩlĩko. The circumstances, even if there were family members, at this time I don't think, even me, getting where the client is was an issue. So when you talk of family members, it becomes a tall order. At this instance, going to that question. Yeah, at this Have you been able to access your client? Yeah, I never had the opportunity. That's why I'm saying when you talk of family members accessing him, it becomes a tall order at this moment. Mũsili wa makoani kotinĩ wa Makadara, Irene Gichobi, o ta ũu nũnengie maovisaa ma DCI mwanya wa kũmũsiĩa mwĩsilĩlwa ũũ vandũ va matukũ 39 kũminũkĩlya ũkunĩkĩli. Sham. Yeah, because what they are seeking under miscellaneous application is to seek more days. Yet yesterday you saw the acting Inspector General and the counterpart DCI parading some purported incriminating evidence. Why would they do that yesterday? Yet today they are coming with a miscellaneous application seeking more days. I think it's time Kenyans be told the truth. Let's know the truth, and it will set us free. Thanks so much, sir. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Mũvee mwanya kwa ala mwakwatĩanĩe naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩkwendeea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.